Стали в линию. 60 у кого? У меня. А, нет, у Кости. У меня 35. 35 у кого? У меня. 35. У меня. Номер шнура. Вертушка уже летит. Быстрее чуть-чуть. 11,87. Номер блока. Пофамильно бывший. 18,85. Следующий. 18,12, да. 18,12. Да. 19,41.